Ben, ada cewek nyariin lu tuh. Iya kali, gua nggak tahu namanya. Kayak Mimpi Jumlaras. Ya elah, lagu banget sih lu. Gitu aja udah girang. Nih, si Huluk nih ya. Pernah dicium biasa-biasa aja ya kan lu. Iya. Dicium sama siapa dia? Mobil ninja. Ya emang bener kan? Ben! Ben! Jatuh jurang! Lalu, ini deket nih. Semeter. Tawa lagi lo. Ah, kodok lebay. Di. Ada. Aduh, aduh, lecok nih. Aduh, pada patah tulang. Salah orang. KTP dompet, sempoyongan gitu. Ini ya, gara-gara bantal ini, saya sudah bangun 2 kali hari ini. Siapa yang lempar? Oh, lu, lu. Eh, tante, tante, tante. Banget, banget. Eh, ngapain lo? Eh, kamu apa kabar? Sehat ya? Hah? Mau susah lama deh lo. Ngapain lo minik-minik sini? Enggak. Lagi nyari bantal. Siapa tahu ada bantal yang belum dijemur, mau saya jemur gitu. Oh, gigi lo terjemur. Eh, pasti lo mau nyolong sesuatu kan? Ya kan? Ngaku nggak lo? Iya. Saya memang mau menyolong bantal Ibu Pri yang dibawa sama si Benny. Emang kenapa? Kan gue cuma nyuruh lo ngaku, bukan nyuruh lo marah-marah. Kayak aja dong, cekai. Lah, nyantai. Eh, tapi kebenaran. Kebenaran saya ketemu sama kamu. Saya mau membalas panas dalam yang saya rasakan tadi. Siap ya? Siap. Pim. Pakai jurus baru ya? Jurus apa namanya? Es cendol. Kenapa namanya es cendol? Karena esnya dingin dan muka lo kayak cendol. Alang ini. Udah selimut ya? Cendol. Gak ada. Dingin. Lagi. Enggak, udah. Apa? Aduh, rebutan bantal sama si Uluk, badan gue jadi pegel-pegel. Ini ngomong-ngomong, ini bener nggak ya bantal Ibu Peri? Kata Mr. Beam, kalau kita tidur pakai bantal ini, mimpi kita bisa jadi kenyataan. Cobain kali ya. Siapa tahu aja. Tidur apa nyungsep? Harus dipakai kacamatanya. Ntar ngimpinya burem. Mau kemana? Hai kamu! Ih, siapa mau lagi? Kamu! Lalu mengganggu urusan orang. Eh, ada juga lu yang ganggu urusan orang. Laras, kesini. Berhenti di situ. Stop. Karena kamu selalu mengganggu urusan orang, maka terimalah pelajaran dari saya. Siapa takut? Ngapain kamu? Jangan encer. Oh gitu ya? Sebentar. Kayaknya ada yang salah deh. Waduh. Kok gua pakai baju Mr. Beam sih? Ih, emang lu Mr. Beam? Bim. Coba buka topengnya. Emang lu Mr. Beam tahu? Duh. Ini kebanyakan ngomong ya lo yang aja. Udah buruan diserang. Yaudah, jangan kebanyakan ngomong. Cap cucin. Ih, jangan gue menang. Makasih ya, Mr. Beam. Mr. Beam. Tidak mau. Nggak mau. Saya bukan Mr. Beam. Nggak mau. Jangan larang, nggak mau larang, nggak mau. Iya, nggak percaya sih lu. Gue sih pernah denger tentang bantal ibu peri. Cuman itu kan di komik, bukan di kenyataan. Yang beneran bantalnya apa ibu perinya? Ya ceritanya, Oon. Terus kenapa mereka rebutan bantal ya? Jin, yang perlu kita tanyain itu bener apa enggak? Bener-bener bantal kok. Maksud gue apa bener itu bantalnya ibu peri apa enggak? Gue tiup ya. Selin banget sih. Ya, Ada bedanya nggak? mana gue tahu. Tanya aja babenya sendiri. Akhirnya gua menang, Nuk. Si Laras langsung cium tangan gua. Aku tangkap. Itu cium apa bawang? Itu. Yang salah juga lu, ngapain berdiri depan pintu? Udah urusan sama Benny. Ben, ada cewek nyariin lu tuh. Iya kali, gua nggak tahu namanya. Kayak Mimpi cium Laras. Ya elah, belagu banget sih lu. Gitu aja udah girang nih, si Huluk nih ya. Pernah dicium biasa-biasa aja ya kan lu. Iya. Dicium sama siapa dia? Mobil ninja. Ya emang bener kan? Udah ketemu? Udah, bantal ibu peri kan? Iya. Ada di kamar gua. Benny, ya ampun, makasih ya. Si Benny mimpi jadi kenyataan. Ngeri ya si Benny ya. Tangannya dicium-cium kayak Pak Ustadz. Sabut gua habis lagi ntar. Wah, bisa seminggu tuh kagak dicuci sama dia. Baru segitu. Oh, si Huluk kemarin sebulan nggak dicuci tangannya. Hah? Cium cai juga? Korengan. Si Huluk. Yes. Hehe. Gue pengen coba tidur ah pakai bantal nih. Oh iya, supaya cepet tidurnya, gue mesti minum obat tidur ah. Hehe, ini dia nih obat tidur tak teras. Apa sih mahal? Jadi mana? Sekarang bantalnya mana? Gua ambilin ya di kamar. Nggak dicium lagi. Habis deh. Obat mahal. Iya. Kebon kali. Mungkin di sini. Nggak ada nih kayaknya. Nggak ada nih di sini. Kagak ada tato emang di situ. Yang ada muka saya yang rusak. Rusak. Eh.